Yindlu ya mutlangi wa ndhuma wa bolo ya milenge Rodney Ramagarera yi tshwile matakuxa namuntlha ekaya ra yena eLimpopo. Xivangelo xa ndzilo a xi se tiveka eka nkarhi wa sweswi. Endzeni ka yindlu a ku nga ri na munhu hi nkarhi lowu loko mhangu yi sungula. A hi voneni nkandziyiso wa kona.